Dr. Yusuf Al-Qaradawi membangkit satu isu yang sebahagian orang kadang-kadang terlupa. Kita di dalam solat kita sebut apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya engkau kami beribadah, padamu kami beribadah sembah. Hanya kepada engkau kami memohon pertolongan. Doa adalah ibadah. Kita tidak berdoa kepada selain Allah Azza wa Jalla. Nabi SAW menyebut ad-du'a huwal ibadah. Doa adalah ibadah. Seperti yang diriwayatkan oleh Tirmizi, juga diriwayatkan oleh Abu Dawud dan seumpamanya. Tuan-tuan, lihat pada muka surat 8 apa yang dia sebut. Termasuk dalam perkara yang sedia dimaklumi bahawa si mati dengan sebab kematiannya telah terputus dari alam al-kaunul madi, yakni alam nyata ini, dan tiada lagi baginya sebarang hubungan dengan sebab dan peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh Allah, yakni peraturan-peraturan dengan matinya, dengan sebab kematian terputus hubungan dia dengan alam ini. Ini adalah apa yang Allah telah tetapkan untuk alam ini. Dia tidak lagi dapat berhubung, tidak ada lagi kehidupan dan keinsanan hidup manusia di atas muka bumi. Manusia macam kita dah tak ada dah dia. Mereka yang meminta dari kubur seolah-olah berkeyakinan penghuni kubur mempunyai sesuatu daripada sifat ketuhanan, tidak ada yang tidak mampu dilakukan dan tidak terkait dengan lingkungan sebab dan peraturan alam yang ditetapkan oleh Allah. Maksudnya, Allah sudah tetapkan kalau kita mati, kita tak berhubung dah dengan dunia ni. Kita tak boleh balik dah, tak boleh nak tolong dah. Anak kita jatuh tangga ke, anak kita sakit, kita tak boleh tolong. Kerana itu adalah peraturan yang Allah telah tetapkan. Kalau kita mati, kita boleh balik lagi tolong orang atau melakukan amalan-amalan yang baik setelah kita mati. Ini menafikan maksud idza matal insan atau idza mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min salas. Apabila anak Adam mati, terpotong amalannya, terputus amalannya, melainkan 3 perkara. Artinya tak terputus, dia masih lagi boleh beramal soleh. Bila dia mati, dia keluar daripada kubur dia pergi tolong si fulan, artinya amalan soleh masih boleh dilakukan. Maka Allah telah tetapkan apabila mati terputus daripada alam, daripada dengan nas-nas Al-Quran yang begitu banyak dan sunnah Nabi yang begitu banyak. Tiba-tiba mereka dakwa fulan yang ada dalam kubur ni boleh keluar untuk tolong kita. Seolah-olah, kata Dr. Qaradawi, dia menyatakan fulan dalam kubur itu dapat mengatasi ketetapan peraturan alam yang telah Allah Subhanahu wa taala ciptakan bagi alam ini. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, mereka yang lakukan hal ini, mereka tak pernah kata wali itu adalah Tuhan. Tak pernah kata. Itu alasan sebahagian orang. Dia kata kita tak kata wali itu Tuhan. Yang syirik itu kita kata wali itu Tuhan. Tuan-tuan, dinamakan musyrikun bukan kerana mereka tak percaya Allah. Dinamakan musyrikun kerana mereka mensyirikkan Allah. Kerana mereka mensyirikkan Allah. Tuan-tuan, saya baca sambungan Qaradawi kata, orang yang berdoa kepada orang-orang yang telah mati dan beristighasah, yakni meminta pertolongan pada orang yang mati dan meminta sesuatu daripada orang yang mati, apa yang tidak boleh diminta melainkan hanya kepada Allah, mereka memberi alasan di atas perbuatan mereka seperti mana dakwaan yang dibuat oleh golongan musyrikin jahiliah. Seperti mana mereka berkata, sesungguhnya kami beriman bahawasanya para wali adalah manusia yang diciptakan, bahawasanya Allah lah penciptanya, yang menciptakan, yang telah membentuk rupa, dan bahawasanya orang-orang yang mati itu hanya menjadi perantara kepada Allah dan orang-orang yang memberi syafaat di sisinya, tidak lebih daripada itu. Maksudnya
Kami tak kata dia Tuhan, cuma kami kata dia dapat bagi syafaat dalam kubur dia. Tuan-tuan tengok ayat Quran surah Yunus ayat 18, apa Allah kata? Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula'i syufa'auna 'indallah. Mereka menyembah selain daripada Allah apa yang tidak dapat memberikan mudarat dan manfaat pada mereka, dan mereka menyatakan mereka itu memberi syafaat untuk kami di sisi Allah. Kenyataan ini telah disebut oleh golongan musyrikin. Musyrikin bukan bodoh. Musyrikin tak kata batu itu Tuhan. Tentu mereka tahu itu bukan Tuhan. Tapi nama di sebalik batu itu ialah orang-orang saleh. Yang mereka kata orang-orang saleh itu dapat memberi syafaat pada mereka. Hari ini dihidupkan kembali perkara-perkara ini, dicuba dihidupkan. Sehingga ada tuan-tuan tengok naik atas gunung Jerai, pergi duduk mencari kononnya bekas tapak wali, air mata wali. Mana orang Kedah? Minta maaf lah, bukan salah Kedah. Salah yang panjat bukit tu. Kononnya air mata pernah digunakan oleh wali dan seumpamanya. Pergi solat atas tu. Tuan-tuan tengok hulu, selangkah demi selangkah. Senang saja kalau orang kata jangan buat benda tu, hang Wahabi. Kami bukan sembah, hampa bodoh, hampa tak tahu. Depa tu dapat bagi syafaat, Tuhan lantik depa. Kenyataan ni telah pun dibuat oleh orang-orang yang terdahulu. Wa yaquluna haula'i syufa'auna 'indallah. Mereka menyatakan mereka itu memberi syafaat untuk kami di sisi Allah. Tapi Allah membantah mereka. Lihat dalam surah Yunus ayat 18. Dalam surah Az-Zumar lebih jelas Dr. Qardawi quote ayat-ayat ni. Dia kata, ala lillahi ad-dinul khalis. Katakanlah bagi Allah ialah agama yang khalis. Walladhi, khalis yakni bersih daripada syirik. Walladhi nattakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Orang-orang yang mengambil selain daripada Allah sebagai wali-wali, itu perkataan aulia, jamak pada wali, pelindung. Mereka itu menyatakan ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kami tak sembah wali-wali itu, tapi untuk mendekatkan kami kepada Allah saja. Kita jauh. Sedangkan Allah suruh kita doa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Apabila hamba-hambaku bertanya engkau wahai Muhammad tentang aku dekat. Aku menyahut doa orang-orang yang berdoa padaku apabila mereka berdoa. Tapi sekarang konsep yang dibagi tahu pada kita jauh. Siapa yang boleh? Kita kena minta melalui perantaraan syekh, perantaraan habib, perantaraan ulama. Ia berbeza dengan kita kata tolong doa pada saya. Kita juga berdoa, kita minta dia doa, maksudnya kita berdoa dan meminta supaya dia juga meminta pada Allah, supaya banyak permintaan pada Allah memakbulkan doa kita mudah-mudahan, terutama orang-orang saleh. Tapi gambaran yang diberi sekarang ni sehingga akan ada kata kalau kita doa secara langsung kita jauh. Dan tuan-tuan pernah tengok individu yang menyebut orang yang berdoa secara langsung pada Allah macam kurang adab. Seseorang yang nak jumpa orang besar terus jumpa, sepatutnya pergi jumpa orang kanan dia dulu. Jika konsep ini diterima, dikembangkan, dipertahankan, dan setiap orang yang mengkritik pandangan ini dituduh sebagai Wahabi,
Tuan-tuan akan lihat apa akan terjadi pada 10 tahun akan datang, pada generasi akan datang. Segala kubur-kubur akan dihidupkan. Dan orang tak panggil lagi ya Allah. Orang akan panggil ya wahai wali sekian, tolong saya. Ini bukan soal remeh. Ini telah menimpa umat-umat yang terdahulu. Dan Quran berulang kali menyatakan hal ini supaya kita tidak kembali ke jalan itu. Syaitan sangat bijak dalam mengatur hal ini supaya ia menyelinap masuk. Jika ia menyelinap masuk dalam baju, mungkin orang tak ikut. Tapi apabila ia menyusup daripada mulut orang-orang yang berjubah dan berserban dan melagukan dengan lagu-lagu agama, akan ada orang yang mengikutnya dan mempercayainya.